الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Cell phones, please silence your cell phones, please silence your cell phones. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار الله سمع الله لمن حمده الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين الله سمع الله لمن حمده الله
Allah. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر. الله. سمع الله لمن حمده. الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Brothers and sisters in Islam, my name is Imam Isa Wood, and tonight I come to you with Al-Quran Foundation. Before I tell you about the organization, let me just briefly introduce myself. Approximately 7 years ago, I was not a Muslim. I was born and raised in a Christian family. And at the age of 25, a Muslim brother cared enough about me as his brother in humanity to give me the English translation of the message of the Quran to read as a gift. That was the beginning of my journey to Islam, and on March 13th of 2009, I walked into a masjid just like this to say, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. What is the Al-Quran Foundation? We are the national non-profit dawah organization with the goal of distributing for free to the American public the English and Spanish translation of the message of the Quran. We put these in prisons, households, we do a door-to-door dorm room for parents, communities, hospitals, and hotels. We want this book to be freely available to the American public to read as a dawah effort, and may Allah subhanahu wa ta'ala guide them to Islam. In fact, almost 100,000 of these are given out every year by our organization. Now, we're able to do this because generous donors from the Muslim community here in America sponsor the cases of Quran we distribute. So tonight, you have an opportunity to get involved in this da'wah process. You can sponsor by purchasing a case or however many you'd like of Quran, and we will distribute them for you. Tonight, anyone who wants to be one of the Sabiqun and sponsor 10 cases of Quran for $1,040, we will give you as a gift this extra large Arabic Quran special edition for you to remember your generous donation. And that's 520 copies that we will give out on your behalf in the beautiful country of America. If you can't afford that, no problem.
Anyone who can sponsor 5 cases of Quran tonight, we have this beautiful printed in the holy city of Mecca as a gift for you to render your donation. And if you still can't afford that, then 1 case of Quran is only $104. That's 52 copies that we'll give out for you, and we have a gift for you as well. Everyone here tonight should at least try to give a $20 donation. We will give you the English translation and the meaning of the Quran free as a gift, and hopefully you will give it to someone you know who is not Muslim. You can sponsor with cash, you can sponsor with check, or we can run your debit or credit card and square it out from our company. Brothers and sisters in Islam, I will end tonight by quoting to you the hadith of the Nabi sallallahu alayhi wa sallam, where he said, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. That we should not consider ourselves believers until we love our brother and sister in humanity as we love ourselves. This is the month of the Quran, the month that it was revealed to mankind. We all love this book, and we all love how it changed humanity forever. So let's take the opportunity tonight and love it for the 330 million Americans who don't have it. Those people who are not Muslim, who will not be fasting Ramadan, and who will not be praying 5 times a day. Let us do the work of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and spread the message of his book. Sisters, I have good news for you tonight. You don't have to deal with me at all. My wonderful wife, Sam Shaybani, is in your section, and she can help you with any donation you would like to give. She also has buttons and wristbands for your kids, and she is also available to talk to you about any questions you have about the organization. Brothers and sisters in Islam, thank you very much for this opportunity. We will be here until the end of the night until I take us out of the message, inshallah. And you can come by the table anytime. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, 2 minutes, inshallah. I had a question. We have lots of these, so there's not just one. We have one for anyone who wants to do it. Yes, that's it. هيا علي أنا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون قل
للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من
الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإن الله سميع عليم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشدد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه سميع عليم إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 2000 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثبن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم، والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض، والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق، والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم. الله. سمع الله لمن حمده. الله. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Before I get questions, I have to deliver what I was asked to deliver. One of the brothers this morning, actually, I was talking to him over the cell phone, and he asked me to thank all those who are participating in making this message alive and making it filled with programs, beginning with Imam Muhammad, alhamdulillah, the great work that he's doing with the new and upcoming imam, inshallah, that are going to be within our community, hopefully, for more years to come. Thank you to the brothers, Luis, Usama, and all the other brothers who are participating on the soccer field and keeping our youth, the young ones, busy and giving something. Actually, one of the kids came up to Brother Usama a few days ago, and he told him, he was like, I wish every month was Ramadan from how much fun he's having coming to the masjid and praying and afterwards going to play soccer. I don't know if all of you have noticed, but the masjid is pretty quiet compared to previous ones that we've had. And Jazakumullah khair to Sister Shema, Aisha, and Bibi, and the other sisters who are actively participating in the Taraweeh camp that's going on in the gym. And if you get a chance, if you see them one by one, thank them, because really, truly, this is one of the best Ramadan that I've seen here. Jazakumullah khair. As far as so we're done with 1 week questions. Unfortunately, I didn't get the response that I anticipated, but that's fine. Inshallah, the next week we'll hopefully get some better responses. The 2 winners for this week, actually, for the questions that they submitted to me online, was Brother Muhammad Kabuka here. There you are. And Mabruk, inshallah. $30 gift card to Red Lobster, and then Sister Hiba Fada. She here? Sister Hiba Fada there? Can somebody deliver this to her? $30 gift card to the Red Lobster as well. Okay, so yesterday the question was, and I'm going to kind of tie this in with the Khadra. The question was yesterday, when did Rasulullah which event did he say Salman minna? Salman al-Farisi is from us, Ahl al-Bayt, the house of the Nubuwwah. Anybody? was خلال حفر الخندق. Yes, خلال حفر الخندق. So the battle of the trenches. And that's going to be the topic of today. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, after having finished Uhud, and then there were some mini campaigns, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam at one time was going to ask for some money to help pay off some blood money for someone who was killed. And the money that he was asking was from Banu Nadir, one of the tribes surrounding the area of Medina. And so this tribe had conspired to kill Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And so when Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam was told, it was revealed to him that this was the case, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam basically put an embargo on them, and they were kicked out. So Banu Nadir were kicked out, and they carried some ill feeling towards Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And so after they were kicked out, they went to different tribes in the Arabia area, and they went and were asking people basically to revolt and to fight against Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam and Ahlul Medina. They went to Quraysh, they went to Ghatafan, they went to a number of other tribes. And so while they were kind of stimulating this thing against them, they were conspiring against them, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam was paying attention, very close attention. As a matter of fact, his eyes, the people, the intelligence that he had spread out was relaying this information to him. It was actually during the month of Ramadan. So this is one important point for us to keep in mind, that a lot of times we see people say that Ramadan is the month of vacation, it's the month of
relaxation. You know, we wake up at 10 o'clock, 11 o'clock, we go late to work. Brother, the fasting is really difficult on us. You know, we need to go easy. It's really a hot month, especially in the summertime. But I don't know if you've noticed from the beginning until now, all these events that I'm telling you or relaying to you or sharing with you about Ramadan, it was some heavy events that were going on. They were on their toes. They were working throughout the day and night, and they did not sleep for a moment. And that is the purpose of Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala didn't give us Ramadan so that we can sit down and go to sleep and relax. It's actually a month where you have to double your output, if not triple it. And so Rasulullah is paying attention, and he knows what's going on, and so he knows a campaign is going to be coming towards the Medina. This was a very fragile time, it was a very sensitive time. You know, not too long previous to that was the Battle of Uhud. And it was a very, it took a heavy toll on Rasulullah and those who survived, because some of the greatest Sahaba were lost during this time period. The uncle of Prophet Muhammad, Hamza radiallahu anhu, Mus'ab bin Umair, and so on and so forth. And so Rasulullah, when he brings the Sahaba together, the number one thing that we learned is Rasulullah was on guard. Number two, consultation. And so he was asking the Sahaba, what do you think? What's going on? What kind of things do you advise me on? And so Salman, Salman al-Farisi, tells Rasulullah that in Faris, when we used to have these things happen to us, and we know that there was a heavy campaign coming towards us, we would actually dig a trench. And so Rasulullah, just as he did in the Battle of Badr, he took another piece of advice from one of his great companions, and they decided that they were going to make the trench around the Medina. And so during this time period, when they're digging and they're, the Sahaba are saying, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, there is no life to live except the life of al-akhirah, so forgive the Ansar and Muhajirin. Through this time period, the Sahaba started fighting over Salman al-Farisi. Can you imagine how special you feel that, you're not from Medina, you're not from Medina, you came thousands of miles, and if you read the life of Salman al-Farisi and the long quest that he had to find Islam, and finally he finds Islam, and then when he's in between his brothers in Islam and with Rasulullah, you have, these two great sides of the Sahaba, the companions. They're fighting over him. They're saying, no, Salman is with us, and the Muhajirin are saying this, and the Ansar are saying it as well. And so Rasulullah closed the argument between both of them, and he told them, no, Salman is from us as a base. He's from the house of Al-Nubuwah. So imagine how much, what we basically, in common language today, we would say that somebody would be on cloud nine, they would be quoting that Rasulullah were to even mention him. And so that's when Rasulullah said Salman minna al-bayt. The third lesson that we learned, so besides the issue of being on guard, the issue of consultation, we learned really the principle of sacrifice. This was a very difficult time, obviously, during fasting time. They were fasting and getting this, it was a huge trench. And I think Rasulullah had about 10 Sahabis per 120 meters. They were digging a lot, and this was through the heat of Ramadan, and this was through, imagine just digging a small hole in front of your house during midday. It would be very difficult for you. They're digging a whole trench. And so, obviously, their bodies are very tired, they're very weak during this time. It was also in the beginning of Shawwal. And so, some of the Sahaba go to Rasulullah and they complain to him and they lift up their shirts. And they're very hungry, and they see that there's, Rasulullah sees that there's a stone. Back then, when they used to be very hungry, they would take a stone, put it right here, and they would tie it on their stomach to put pressure against their stomach to alleviate from the pain of the hunger. Rasulullah lifted up his shirt, and there were two stones there. And this is a concept that, I was listening to a leadership seminar last week, and the idea is, and it's how right away it struck me when I heard this. I said, this is Rasulullah.
being a leader and not being a boss. There's a difference between being a leader and being a boss. A boss is somebody who knows how to delegate. You do this, you do that, and then they sit down and they watch everybody. A leader is someone who knows how to delegate, but who also moves like you. And this was Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Two of the karamat that I would mention is number one of the miracles when one of the Sahabi, his wife had prepared some meat, and there was some food. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, they invited him. Some of the other Sahaba, they didn't let everybody know about it. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, "Give it to me." They gave it to him. He covered it, and he fed literally the entire army. He would put his arm under the cover. He would take from the meat, and then he would give it to each Sahabi, and he fed his army, the entire army. And when this covering was taken off of this, this little goat or lamb or whatever it was all still intact. That was miracle number one. Miracle number two, and this was somewhat of a bushra for those who survived after Rasulullah had passed away. Rasulullah, when they were digging the trench, there was a huge rock and they couldn't move it. And so they went to Rasulullah, the companions, and they asked, we're having difficulty with this. So he takes his stick and he goes to this and he hits it the stick first time and he makes takbir. And he says, I have been given the keys of Persia. I see the gates or the palace of Al-Madain, which was in the western portion of Persia. And he hits the second time. It's a big boulder. He hits it the second time and he says, I see the gates. I've been given the keys to Asham. And then the third hit, he says, I see the gates of Sana'a in Yemen, that I've been given the keys to these three places. SubhanAllah, how many years later? And this, this miracle happened to come true, and the Sahaba remembered Rasulullah. Each one of these events, they would remember Rasulullah. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Oh, the question for tomorrow. Who, or let's make it even easier. For which Muslim country was Abdul Rahman al-Ghafiqi the leader of? Which Muslim country was Abdul Rahman al-Ghafiqi the leader of? That's the question for tomorrow. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون الله سمع الله لمن حمده الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. الله سمع الله لمن حمده. الله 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن
أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. الله. سمع الله لمن حمده. الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة ما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. الله. سمع الله لمن حمده. الله.
الله السلام عليكم ورحمة الله. Chance to have a couple of points in here. So we pray the we listen to a lot of ayat talking about Qatilu and Mushrikeen, fight against the Mushrikeen, this and that. There is a lot of shubuhat, a lot of doubts that the enemies of Islam cast against Quran and against Muslims, that it's violent and kills, it orders to kill everybody and so on. Please be courageous enough to quote any of the ayat that we recited now, and I'm going to tell you what does it mean. And you tell me whether Islam teaches violence or not. Does anybody, anything stick in your mind from the ayat that we recited? تقول المشركين حيث وجدتموهم خذوهم واحصروهم. When the Ashhur al-Hurum, the 4th sacred month of Ramadan, take the mushrikeen and kill them wherever you find them. That's something they take, kill them wherever you find them. Good. This is the first ayat. This is usually quoted, misquoted by them. What does this mean? What could it mean? Everybody else should know the answer. So those things are attacks against Islam. If you don't know the answer, there is a problem with you. Or elsewhere, you will fall as a victim. You go by what they say. What is the answer for that? I'm challenging you. I'm sorry to say that. But we need to study our religion. Allah said, kill them wherever you find them. So the 4 months of that, kill them wherever you find them. That's one side of it. Military rules, but again, still violent. Kill them wherever you find them. In what circumstances? The brother needs some. Okay, Allah they fight against you, fight against them. In what circumstances? Sir, that's the key point. That's the key point for answering all of those ayat or understanding those ayat. You have to understand the circumstance, situation, context. Context for this ayat, to just make it short. Allah subhanahu wa ta'ala is talking about rules. Allah subhanahu wa ta'ala is giving us rules for jihad or military action. It's against different people. It could be against people who are rebellious within the Islamic State. It could be against other people from non-Muslims, the non-Islamic State, the enemies. But those will come in 2 categories. One category, a state that we have a treaty with. Another state that are fighting us, we don't have any treaty with. This very ayah that the brother quoted, and I'm not here to say that I'm going to answer all the ayah, but I said, ask our questions and I give you the answer. If you don't like it, I promise inshallah will be convincing. Allah subhanahu wa ta'ala in those ayah talking about the people of Quraysh. What did the people of Quraysh and Mushrikeen from the beginning, Allah said, what did they do? We all know what they did. They killed as many Muslims as you can imagine. The first person ever that they killed was a woman, peaceful woman. All her problems, Sumayya, the mother of Yasir, first Shahida in Islam. They killed her, not fighting, nothing. There was no life in Islam at this time. They killed her. They killed her innocent. And then, down the road, they killed children, innocent, relatives of the Prophet. They killed so many people. They kicked them from their house. They took their property, they sold it, they took the money. Not only that, Muslims came to Medina, they went all the way to them, they started fighting against them. One of them is the treaty of conduct I was talking about today. They not only fought against them, no, they got all the other nations and tried to fight with them, fight against Muslims. Then Islam prevailed. At the end, Islam prevailed. It comes to Mecca. What did the Prophet ﷺ do? First thing, to those very people, you have to remember those 2 words. Go all of your affairs. Then after a while, some accepted Islam, some continued not accepting Islam. Then Allah subhanahu wa ta'ala said, for those who will not accept Islam, kill them right away. Did he say that? No. Give them 4 months. They killed, they did everything, they opposed this religion, they did everything you can imagine. Now, though in today's terms, they are criminals of war. They killed Hamza in war, for example. They killed so many people, so criminals of war. What did the Prophet do with them? When we know for sure they are guilty
of killing innocent, of waging war against innocent, of doing everything. Then he says 4 months to make up your mind. Join us. You are like our ikhwan, you belong to this Islam, nothing. Allah subhanahu wa ta'ala. Decide not to join us, fine, but you have to leave. Go wherever you want. You cannot be within the Muslim territories with all of that history. So Allah subhanahu wa ta'ala, then after the 4 months, after the 4 months, if they still insist not willing to take any of those options, then obviously you have to take an action against them. Those people who betrayed and killed and spied and did everything, and then offer them all of these chances, not willing to take any chances, so you cannot live on it. You're not going to leave. But you decide now, after 4 months, to make up your mind, you don't make up your mind, you don't even want to leave, you're going to take an action against it. So this is one little answer for this one area. I can take one more quick question. So for each of the ayahs that I'm waiting for one single ayah that they always quote this ayah, misquote this ayah, they always misquote the other ayah as well. What is it? I read like 10 ayahs there. By the way, Allah didn't say kill them, except in this ayah. He usually say, he says, fight, involved in a military action, not like per person, individuals, local individuals, no. Fighting and not necessarily to kill somebody. Another ayah, or another thing that sticks in your mind, you come on your then he said, right? This is the ayah. Now Allah talking about the people of the book. The people of the book, if they want to live with you, fine. They live with the Prophet in Medina. Completely, like mu'afana, citizenship. All of us are equal. We defend Medina together. Read the Treaty of Medina. Then Prophet put some Treaty of Medina and he signed it. Muslims, Jews, hypocrites, or mushrikeen, everybody. We live together, we defend it together until they betray it. Not one. One tribe betrayed the Prophet. The second tribe did the same thing. The third tribe did the same thing. Did he fight them? The first tribe, he didn't fight them. Go out. You were supposed to fight to defend Medina, but then you arrived. You did something like to break them. So he picked it out. The second people, he picked it out. The third people, they did something really, then no way you can let it go. They went and allied with the enemies who came to attack Medina. Those very people in the Khandaq, they went and allied with them. When you're supposed to fight to defend your city, you go and ally with the enemy. What do you want with any norms of any community, of any society after the war ends? What do you want the leader of? Let's say, for example, Florida, just as an example, somebody attacked America and then the Cubans, for example. They attacked America. Then the Floridians of Florida decided to, instead of defending America, they fight with Cuba. Then the war ends. This is just like an example. The Prophet, after that, he's not saying you have to be killed. What did he say to them? He said, choose, there will be a trial for you, and you choose the judge. Not me, they chose the judge, he said, you choose this judge. And then the Prophet chose him. And then the judge issued that they should be killed. The males of them, the fighters of them, should be killed. What else are you talking about? So, talking about the jizya thing, if they live peacefully, yes, they live peacefully, and they have been living peacefully. Not only according to the book, in Egypt, Christians are there, in Palestine, Jews are there, and in Yemen and elsewhere, they have been living forever. Then there should be some financial due, not only for non-Muslims, for Muslims and non-Muslims. You live in the state, there will be some financial dues only on the black, only on the white, only on the foreigner. Does this make sense? No, for all. We have rules in here. Same thing in Islam. We have some financial dues according to the categories. In America, anywhere. Not everybody should pay $10 or $20 or not equal. We make that much money. It's different. So for Muslims, we have a system that's called zakat, 2.5%, or according to the other categories of zakat. For non-Muslims, for people of the book, they have jizya, which is 1 dinar a year. Kids, women, even bad, even the moms, those who do not work and they worship God, they won't pay. Like here in America, non-profit organizations, right?
Like us, we're not proper. Like we worship God, whatever God we worship, not proper. Same thing in Islam. Even monasteries, they don't pay zakat, they don't pay jizya. It is just the financial rules of those who work and make money in the Muslim state. They have to pay that back to the Muslims. They are unable, they will qualify to pay money. That's what's happening in the Islamic state now. That's another fakir. We need to close in here. 30 seconds, I know. وهم صابرون, they should follow the rules of the state. Obviously, those people before, if they do not pay the jizya, what's going to happen to them? No, we fight against them. The Muslims will fight against them. Take this and pay attention to this. What if Muslims did not pay the zakat? You fight against them. Abu Bakr first, did it first. Muslims suffering the financial food, you fight against it. You live in a state, you don't go by your own way, you go by the rules of the state. So if non-Muslims did the same thing will happen to the equality. Another 30 seconds. That is the rule for peace. We live in peace, no war, no nothing. As the Quran says, we have the rules of love and peace, and we can be brothers and everything. But then the rules of war are completely different, and yet they are not violent. They are the most peaceful rules and most just rules that you can ever imagine people can ever think and be more about our الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها
الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله. سمع الله لمن حمده. الله. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك سبحانك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت نستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك سبحانك لا ملجأ ولا ملجأ منك إلا إليك. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم خذ بأيدينا ونواصينا إليك أخذ القراء عليك. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. اللهم رب السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا كلها صغيرها وكبيرها دقها وجلها سرها وعلانيتها ما علمنا منها وما لم نعلم وما أنت به منا أعلم إنك أنت يا مولانا الأعز الأكرم. اللهم أعنا على الصيام والقيام. اللهم أعتق رقابنا في رمضان. اللهم أعتق رقابنا في رمضان. اللهم أعتق رقابنا والمسلمين من النار يا رب العالمين. اللهم أصلح حال المسلمين وتول أمرهم وأعزهم وأكرمهم وانصرهم على من عاداهم يا رب العالمين.
اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين والموحدين سوءا فاقسمه واهزمه يا رب العالمين. اللهم من أراد ببلادك وعبادك شرا فاهزمه يا رب العالمين. ومن أراد بالمسلمين خيرا فوفقه لكل خير يا أكرم الأكرمين. اللهم طهر صفوف المسلمين من المنافقين، وعليك بالقوم الظالمين فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم ردنا والمسلمين إلى دينك مردا جميلا، وخذ بأيدينا ونواصينا لما يصلحنا في الدنيا والآخرة يا كريم. اللهم اغفر لنا واغفر لنا ويسر لنا سائر أمورنا يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح نساءنا وأولادنا وذرياتنا والمسلمين يا رب العالمين. اللهم اهد شبابنا ووفقهم يا رب العالمين. اللهم احفظهم بحفظك يا من هو خير حافظ وهو أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. واستخدمنا لنصرة دينك ونشر دعوتك يا رب العالمين. اللهم استخدمنا ولا تستخدمنا يا كريم. اللهم اغفرنا لكل خير وأعنا عليه واهدنا إليه وثبتنا عليه يا رب العالمين. ونسألك من خير ما سأل منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين، ونعوذ بك مما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Inshallah, take the chance to stop at the table outside with Brother Isa. He go all the way from North Carolina. Take the chance and support him. نتمشى بعدين انت هيو